Nigerians, una dey see wetin I dey see so? No, una dey see wetin I dey see so? I no understand o. People dey go prison, dirty, lean, come outside. Bobrisky go prison, go enjoy. Bobrisky go prison for 6 months, come outside on Monday, see as Bobrisky fresh. I no understand. Abi na the prison wey we dey hear, abi na just scam? We be dey hear say our prison for this country, if you go prison, you go dirty, you go lean, come outside, you go dirty, come outside. I no go understand o, the one wey Bobrisky go, abi our prison don get VIP? Ah, the way I dey see, be like say our prison don get VIP o, because this one Bobrisky go prison, go fresh, come outside. Omo, even fresh pass wey we dey outside o. Ha! See as Bobrisky fresh. Na be say na the VIP side na dem put am, na dem put am now. Yes now, na the VIP side na dem put am. Because I no understand how person go go prison for 6 months, come fresh, come outside like this. Ah ah, Nigeria. Our leaders, wetin dey sup o? Wetin dey happen? Eh? Omo, person wey go prison for 6 months, come outside fresh. Come outside fresh. Ah, omo, na wow, no be small thing o. It is well. This Nigeria prison, be like say, well, make I no finish the talk, sha. Get as e be, if I finish the talk.